319 million 800 mıńǵa úsh xanalı jay bar, izinde krediti joq. Qaytalap aytaman, 78 metr kvadrat, kvadratı 4 million 100den keledi, bokovoy emes, tazadan salınǵan kóp qabatlı úyde úsh xanalı kvartira satıladı. Miymanxanası. Videoda ne zatqa kózińiz tússe, hámmesi alıp ketiledi. Tórt diywal qılıp beriledi sizlerge. Kraskilew jumıslarına mútájlik bar. Bul Allanıń bergen mutshılıǵı qay jaqta degen sorawdıń juwabın beremiz. Taqıyatash avtokassanıń qası, minekey, tazadan salınǵan dom, minekey. Usı jerden ketedi, qátelespesem, Nókis qalasına. Sonday. 319 million 800 mıń pulım joq deytin bolsańız, 150 million berip, izindegi kreditin tartıp ketseńizler boladı. Standart ayına 2 million 800den keledi. Ata-analar jataqxanası, hámme zat alıp ketiledi. 78 metr kvadratlı úsh xanalı úydiń jaqsı tárepleriniń biri bul. Hájetxanası bólek, vannası bólek jayǵasılǵan bul jerde. Minekey, úshinshi bólmesi. Usınday balalar jataqxanası. Bul asxanası. Asxanada otırıw imkaniyatı bar. Miranodan двухконтурный kotyol qoyılǵan. Bul kuxonnıy mebel, hámme zat alıp ketiledi. Ulıwma úydi tórt diywal qılıp, sizge tazalap, sıpırıp, juwıp beriledi. Úydiń aldınǵı tárepin kórsetetin bolsaq, mine, usınday. Bul eski domlar, minekey, kórip tursızlar, Baxıt úyi, mine, ZAGStıń qasındaǵı dom. Nókiste bolar ma edi? Video postqa túsiwden 5-10 minutta satıp alıp keter edi. Kóremiz endi, Taqıyatash. Taqıyatashta aktivlik qanday dawam etedi? Bunı waqıt kórsetedi. Satıp alsa boladı. Jaqsı úy, jaqsı variant. Nókis qalasınan kóship kelse de jaman zat emes. Gerbish zavod penen Taqıyatash zaborlas qońsı degendey gáp, ortada bir Ámiwdárya bar ekenin esapqa almaǵanda, уже Nókisti Taqıyatashqa qosıp alatın waqıt boldı bu waqıtqa shekem. Hámmeni kirip kiyatqan 2024-jańa jıl menen qutlıqlayman. 319 million somǵa bokovoy emes, tórtinshi etajda úsh xanalı úy satıladı. Kvadratı 4 million 100den keledi. Jasaw ushın tayın jaǵdayda yamasa bunısı bolmaydı deseńiz, bir eki-úsh shelek kraska alıp keliw kerek. Úydi satıp alıw ushın siz 91 kodı menen 390 24 64 nomerine baylanıssańız boladı. Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Sizlerge waqtı-waqtı menen kvadratı 4 million 100den keletin úylerdi usınıs etemiz. Keyingi postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.